Bula. Qo e Minoni mai Rakiraki, au dau taleitaka na vakarorogo na Bula FM, naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. E namaki me na vakayacori e dua na mataveitalanoa ena macawa ka tu mai, ka na veitalanoataki kina na ituvatuva ni kena cegu na saumi ni dinau se na holiday loan repayment ki na veibaqe. Namaki me rau na veitalanoa kina na matanitu kei na isoqosoqo ni baqe ena noda vanua me baleti ira na lewe ni vanua era mai vakayalia na nodra cakacaka ena vuku ni veitakavi ni COVID-19. E vakaraitaka o Aiyaz Sayed-Khaiyum, na minisita ni veika vakailavo, ni na sega ni vinakata me na raici ira na vuvale me ra vakayalia na nodra lori se vale era taukena ena kena bera na sausaumi ki na baqe. Na ituvatuva oqo e sema tiko ga ki na veika e tukuni ena itekivu ni yabaki me baleta na kena cegu na sausaumi ki vei ira na wekada era vakayalia na nodra cakacaka ena vuku ni COVID-19 me ono na vula. E kauwai tu na matabose ni livaliva ena noda vanua ena veiqaravi mai vei ira na kabani ni livaliva ka sega ni ra taukena e dua na laiseni. E vakaraitaka o Hasmukh Patel, na vunilewa ena matabose ni livaliva, ni levu sara na kisi ni cakacaka butobuto vaka oqo e ciqomi ena vica na vula sa oti. E kaya o Patel ni so vei ira era dau caka livaliva era vakayagataka vakailawaki tiko na nodra saini na kabani ni livaliva era vakalaiseni. E veivakananumi o Patel ki vei kemuni na lewe ni vanua ena bibi ni kena qarauni na tikina oqo ka rawa ni vakavuna eso na leqa vakalivaliva ki na noda veivale. E sa tekivutaki nikua na veitalanoa me baleta na kena veisautaki eso na tikina ena lawa ni draki veisau ka vakatokai na Climate Change Bill. Na veivakatutu e ciqomi ena veitalanoa ena qai biu vata ni bera ni qai biu me veisavosataki ena bose lawa. E vakaraitaka o Aiyaz Sayed-Khaiyum, na vunilawa ena noda vanua, ni sa tiko ena mona livaliva na ilavelave ni lawa oqo. E namaki me ra na vakaitavi tale ga eso na veitabana ni NGOs ena kena ciqomi na nodra nanuma ena vuku ni tuvatuva oqo. Ki na qito, e namaki me ra na vakadikevi tale na cauravou lewe ni timi ni Flying Fijians ena siga Vakaraubuka oqo ena vuku ni COVID-19. Ena gauna oqo, 29 na cauravou e vakadeitaki tiko vei ira na COVID-19. Oqo e sa vakavuna me mai vakadaroi na sota kei Itali ena Siga Tabu oqo. Dina ni levu era rarawataka na itukutuku oqo, e sa tuvatuvakataka tiko na matabose ni rakavi unioni ena nodra qarauni na cauravou. Kena ibalebale ni sa druka vakarua na timi ni Flying Fijians, dina mada ni sega ni vakaitavi ena rua na qito oqo. E mai vakadeitaki na itukutuku oqo ena ruku ni lawa ni matabose ni rakavi kei vuravura. Na iotioti ni qito vakatobu e namaki me rau na sota kina kei Sikoteladi ni vo e 15 na miniti me 2 na kaloko ena mataka lailai ni Siga Tabu ena macawa ka tu mai. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Na kena ikuri e rawa ni o na sema na siteseni na Radio Fiji One kei na Bula FM. Ni vakacegu vinaka. Dau toka vei au na veisere eso ena Bula FM, naba dua ena sere eso. Bula FM, naba dua ena sere.